Gen ni un sensorydd yma yn yr uned foch yn Glyncifon. Ac yn syml iawn be ydi o, di sensorydd wedi cael ei osod ar drws yr oergell. Mor syml mae o'n edrych, mae'n effeithiol iawn. A mae hwn yn taflu tua 600 metr rwan yn ôl i brif swyddfa'r ffarm. Gwybodaeth am tymheredd yr oergell. Fel ydych chi'n gweld, da ni'n storio gwahanol frechlynau i fewn yn yr oergell yma, a fydd yna dipyn o stoc yn cael ei gadw yno fo. Felly mae'n bwysig bod bob peth cael ei gadw dan 8 gradd Celsius. Os yna rhywun yn gadael y drws yn agored, fyddai'n cael alert ar yn ffôn. Felly mae o'n ffordd o amddiffyn rhai o'r brechlynau da ni wedi brynu fewn i'r ffarm. Mae'n gweithio'n effeithiol iawn. Ac mae'r sensorydd yn costio, dwi'n meddwl bod o'n costio llawer fawr mwy na rhyw 10 punt. A mae'r batris wedyn yn para am ta 5 mlynedd ac yn taflu data yn rheolaidd. A meddyliwch chi sy'ch chi ar ffarm fwy fyth, neu hyd yn oed mewn 1000 fyddycfa, lle maen nhw'n storio lot o frechlynau. Ydych chi'n gallu gweld lle mae fydd mowr i'r sensoryddion yma.